Molek doh, Ik, kito ni sapa di sekoloh doh saik. Gigi lah daftar tu. Daftar mano bayo? Daftar mano? Daftar pak cikgu lah kalu kato kito nok masuk sekoloh semulo. Aku tokse bayo. Tokse apo pulok? Aku takuk cikgu. Takuk cikgu nok belajar mano? Ore takuk lah, cikgu besa aku takuk bayo. Cikgu besa ado besa ko dio bayo. Pulok lah. Hei, tigo ore ni nok masuk bilik ni kijo apo? Kito mari nok daftar cikgu. Doh mano anoknyo? Kito diri nok sekoloh yo. Oh, jadi tigo ore ni nok sekoloh. Kito nok sekoloh jugok. Kito nok sekoloh jugok, cikgu. Kito sekoloh jugok, cikgu. Kalu ore tuo gak, keno gi lek belake sekoloh ni lah, dio sekoloh lain. Sekoloh mano pulok ni kito bagi ore tuo ni? Hei, sekoloh di mano, cikgu? Tigo ore ni keno gi lah tepak sekoloh dewaso. Oh, kelah lain bayo. Marilah ikuk ambo, ambo bawok gi. Kito tok sekali di budok ngan ore tuo sekoloh. Sekoloh kito sekoloh dewaso di belake ni ke ni. Agak eh. Oh, sekoloh lah kito ni. Cari cikgu baik-baik weh. Baiklah murid-murid, kito suruh kenalke anok murid yang baru datang sini dan sekala berhormat kan kenalke namo. Sayo ore panggil Said Rumoh. Di dale CD kartu tu kito namo Encik Ni Wan Cikgu Abdul Ni Said. Duduk. Sore lagi. Kito ni ore panggil Wok Yoh. Dale CD tu ore duk panggil Abe Jo, kito malah duk jawak. Jadi mugo ore panggil Abe Jo, kito jawak. Duduklah Jo. Dan sore lagi. Kito ore panggil Mak Lazim. Mak Lazim. Dale CD sungguh. Eh, namo kok mano pulok? Said Samad Mak Lazim. Duk die. Ish. Sekare ikuk cikgu deh. A, E. E. A, A, A. Ha, lawe A. Hei, Said. Bakpo mu angkak tange? Dah dio suruh jawak A. Oh, tokse baloh samo bodoh ni denge cikgu duk ngaja nu. B. Ha, B. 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 Ha, lawe B. C. Ha, C. C. Ha, lawe C. Begitu ni. C. Weh, mudoh pana belako lah jugok. Sekare, cikgu nok tanyo sore-sore murid-murid baru. Ni huruf gapo? Mak, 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 mak. Huruf berapo, mak? 12, 12. 12. Hei, buke 12, 21. Nok suko sungguh. Weh, nok ngaji sangak. Nok suko sungguh. Tepuk tange, tepuk tange, tepuk tange. Suko teh. Ni huruf gapo dio, Pok Mak Pauh, suko ni huruf gapo dio ni? J, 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 J. Ya Allah, ko J, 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 J. Ya Allah, oh, doh tak apo J. Oh, bodoh ya. Sedak suko teh. Ni, Cik Said. Huruf gapo ni? Mato kain. Weh, buke mato kain. Sayo tahu, cikgu. Sayo tahu, cikgu. Anok sayo tu main somo, cikgu. Doh gapo dio? Cagok bidah, cikgu. Weh, buke cagok bidah. Tanyo lain, jawak lain. Ni huruf Y. Wa. Baiklah murid-murid, dengar hok cikgu oyak deh. A, B, C. Mak, ko dio? Go dio bendo pelik depe kito. Mano? Weh, ore samano lah Samak weh. Caping tok napok. Mano dio? Tu cumo tengok cagok bidah depe kito. Mano? Depe kito cagok bidah lah. Alah, ku duk raso ore tinggi bena lah ni mak weh. Ha, kelado pun make ore ni, Wak Yo. Aduh, doh gilo lah. Be Mak Gaduh nok tiok depe Kuala Lumpur ni. Ku duk raso ore ni, dio tubik ni Kak Said, kito tak de nok lari ni. Buke cagok bidah tapi yo. Darak malu ko ore lah wak mace tu. Dio cagok apo namo? Tu lah ore panggil tepak KLCC. Nok gi lagu mano kito ni Said lagi? Sengoti kito keno gi pak lain pulok, duk belik ko ni semace. Aku tok cekak doh 3-4 hari doh duk air lupuh ni, baju busuk banga. He, ambo ado satu jale lah, Buya. Aku nok ok dio. Jale apo namo ni, dale bandar? Kito pergi tepak shopping. Sekare lah ni kito paka baju kotor lah, kito cari baju cantik-cantik. Aduh, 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 sayo. Kito gi, aduh, pak shopping-nyopping. Aduh, lagu ni jauh denge rumoh kito ni. Aduh, sayo. Rama kak loh ore. Bei, bei, yo nok gapo lah cermin? Cumo tengok ore so kelamin ni. Mano? Angin tok pade nge rupo. Bakpo? Ore lain pun ceremak jugok tidok lagu tu. Gapo dio, Buya? Isak paik sangak. Asak sikik rabuk tok tubik. Weh, Buya, mano? Mu tok napok ko ni tu dale cermin tu? Tengok bini pun tangguk, aduh, lai cupi pi meroh nah dio. Oh, cekak nyo duduk lagu tu. Wak kito ni soh bena lah. Nyo buleh ok lah saing ni. Bakpo? Tok nyawo ke rabuk tu. Mano yo? Cumo tengok ore so kelamin mak. Buke ore tu yo, darak. Bakpo aku ni bodoh ko? Tidok ore ni kaki duo ti tengok. Aku duk kenyuk mato lah kono. Hei, malu ko ore be yo. Duk kelih kak aku semace. Aku wak kenyuk mato pun duduk die. Nyawo dok. Itu buke manusio, buke ore, Abe Yo, itu patung dale cermin. Malu ko ore. Kak mano hik mu kato pak baju? Nati lah mu tengok lebo ado dinding. Mu baco mak apo namo, jange-jange kawase ni pak ore letok geh parok eh. Bak apo? Ni ado tulise ni. Mu baco mak. Aku payoh nok baco nah. Pening. Royak kato tok sekoloh. Ha, pape lebo ado baco tok reti. Payoh tok panda. Meme tok reti tu lagi sekoloh suruh ngaji tu. Mano tanggo ni berak ni? Ni, jago lakoh lah, biar lakoh tanggo ni. Lepah tu kito duduk. Dio kito duduk, dio naik kito lah. Jadi kito duduk atah tanggo ni, tanggo wak naik kito. Wak naik kito. Buke kato kito kehi pikul tanggo doh. Biar oh yo. Dengar tengok saing lopak, mu lopak. Lamo ko naik ko tinggi, ko tinggi, ko tinggi, sapa ke langik parok lah. Oh, lo tiduk di dio dok. Bano be yo? Baju sudoh ado belako doh, kito hari ni lagu mano? Aku pun beli belako doh, puah hati kito gi pak jua baju hari jua kito, royak beri. Berapo lah mu li waya? Kure sela 30. Allah banyok. Mulai. Ambo tok banyok, 18 lah ya. Ha, berak. Beli pedah apo banyok? Meme berapo? Aku 63 lah. Weh, abe mak. Maso kecek banyok lah. Alah, banyoknyo kereto saing tu. Tok cakak dio mai belik ko ni ni. Gi lah pak canggih, canggih lagi hok soh air lupuh ni mano? Ha, kito gi tepak perangin ni lah kito katokan, kito berehat kat situ. Said duk selalu kecek luar semace. Weh, banyok bena lah lebo ni, baco lagu mano, rugi tok bawo spek ni. Mu spek ado ko nok baco muko pape lebo ni? Ado spek banyok. Bakpo tok bawo eh? Enggak, mu tok beli lagi. Kuek ke saing. Hik, mu gi tanyo jaga tu sebab kito biar darak pun kito ke kato dak menguloh darak doh ni pak mano. Mu napok duk congok. Ya, ya. Encik. Apo pasal? Sini gapo namo tepak? Oh, di sini banyak canggih lah. Sini tepak Sambil Legung lah. Go dio? Sambil Legung, Sambil Legung. Ha, kelik lah weh. Bapo pulok mak, nok kato ketik dula dok. Toksoh masuk dekat dio lah, wak yo dio royak doh. Masuk keno sigung. Buke keno sigung, mak. Ko dio? Dio kato sama ligung. Weh, daraknyo. Buke sama ligung, ore panggil ke Sunway Lagoon, tepak kole. Ui, kito terateh naik bendo musing biuk-biuk. Biuk seronok naik ko? Aku seronok naik. Ko guano, Mak? Ah, toksoh naik lah, Said. Mai ko bawoh lah. Tiko dio gi straight tu tak apo. Musing ko bawoh kat balik ati mati lah. Toksoh naik lah, yo. Adeh, seronok naiknyo lah. Ado, Said, aku nak jugok. Biar toksoh takut. Aku tak takut. Tu tengok palo lah bawoh tu. Tak apo, kito picik mato. Aduh, Said, aduh, Said. Eh, sedaknyo naik tanggo musing. Buke tanggo musing, Said. Dio gapo dio, Mak? Kereto api laju tu. Mari biar, Mak. Aduh, Said. Puak kito tak suruh takut buleh. Hok pejam mato, pejam mato. Kito nyanyi kok kito lagu gapo tu. Aduh, sedap eh. Kito nyanyi, kito nyanyi. Ciao! Cai kon mu caca kelikai. Masuk dapur make samba minum air. Alih ulu, alih ilir, alih jatuh, alih naik, kocak berbuah dale air. Cai kon mu caca kelikai. Ciao! Buah kekuk, buah-buah, palo butuh mato luah. Mato mengatuk, ambik batah, penakut kecek buah. Samak jange maroh, ore panggil samak mato meroh. Gawak, Mak. Gawak. Maso woyo keno tayar baru. Terus ke? Woyo, woyo. Kalu setahun ni napok mu saing aku lagu ni, hok mamak mu tebik aku naik tu yang mulo tu. Mu tok payah aku kiro halal lah, woyo. Oh, kiro halal lah, woyo. Kok mano baik mak ni? Ku lagu tu baik bayo kato uduh lah, hok mano rute tu bayo. Kiro halal belako bak punyo bodoh. Menurut dio, saing mu bodoh. Cai kol mu caca kelikai. Masuk dapur make samba minum air. Alih ulu, alih ilir, alih jatuh, alih naik, kocak berbuah dale air. Cai kol mu caca kelikai. Yahoo! Eh, memang jadi dia. Eh, jatuh. Eh, pergi kemai. Oh, jatuh, mutu tu jatuh. Sedap sungguh ike rebuh kalu make denga samba. Iduk puyuh, palo bubuh, baso Said mato lia. Eh, Bemak, apo kato kamu mau kabiyuh ni? Weh, mau ni saya bakar kelambu. Weh, malu kau ke, kato kamu ambo tak tuih ni. Kato kabiyuh tu. Jago mulut, jange cupa, deh bute tosek bayar. Bilo Bemak mu bute duit Bemak tu? Heh, bilo? Ore bayar doh, ore bute mulo lah 10 ria keda tu, ore bayar 8 ria. Cau, cai kol mu caca keligai. Masuk dapur make samba minum air. Alih ulu, alih ilir, alih jatuh, alih naik, kocak berbuah dale air. Cai kol mu caca keligai. Cau, apo dio tegak? Make ako, make bego, duk keloh atah gere. Teko bokok, palo sodo, ore panggil jula ketere. Ore, hok ni lah ore panggil baso pok daro bodoh. Eh, sedak Said kato pok daro bodoh. Mu tu Said mu jemuk, muk mu tak Takdok aku beranok doh kamu. Hek hui. ใจคอยังบ่จะจาก ลีไก่ Masuk dapur makan sambal minum air. Alih ulu, alih ilir, alih jatuh, alih naik, kocak belum tak lain. ใจคอยังบ่จะจาก ลีไก่ Jauh. Hei, Bio, oi. Bok lah turun lah, mano kecing ni, Bio. Hei, hei. Tahi kecing tak palo aku. Wah, tahi kecing tak palo. Ore gerem ni. Aduh, tinggi ya. Tinggi mano kau turun ni? Tak boleh mak mari ni, bila-bila pak lagu ni pandu pusing. Segok guano Abang Yo naik kereta api laju ni? Segok guano, segok sedak. Kom samak guano dio kecek. Mak, duk pokok ni mak po, mak? Mak. Ya eh. Udoh kijo pening wak yo, pening wak yo. Saing. Bakpo Bio? Samak pening. Ya, udoh kijo lah. Cari lah kole-kole weh. Aku kalu tok mandi berak ni. Berak guano? Aku tengok semuo ore jale kok palo belako ni. Kaki duk alih atah. Ado ko ore jale ngan palo? Perasoe dio lah, Bio, dio pening tegak, dio balik hati habih. Nok sapo ore jale ngan palo. Malu lah duk Kuala Lumpur cakak mace tu. Hi. Gapo dio, Bio? Mu cari jenih plastik hok bulak beso. Berapo? Ha, berapo? Hei, tok payoh paka berapo, Bio. Hai toho, malu kito ko budok 3 tahun, 4 tahun, kito paka berapo, kito ore tuo. Jadi tok guno berapo? Tok guno berapo lah. Kelaknyo lemah. Lemah pun tok mati, ai, sekat lutuk tok sapa tu gak. Memak, mari, mari. Tokse, tokse lah. Saing, you ado saing, you ado saing. Mano ke you, Bio? Tahu aku tok napok. Tokse mandi siak doh, siak doh, you tu yo, you tu yo. Ha, yo kato you Bio tu. Oh, you sengoti. Buke ke you tu patah, betul ore buak denge batu. Oh, pade lah siah lalu pening pun dio tengok lambai ke you ore buak denge batu periase. Ah, tokse usah lu ngango eh.